Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi bersama saya, Abah Alex. Kali ini Abah Alex lagi ada di Cibopong di tempat pembuatan pandai golok ciomas. Di sini ada Kasuna. Halo. Kita akan membahas sejarah golok ciomas bersama langsung dengan empunya, Empu Pandai Golok Ciomas bersama Kasuna. Kasuna, kumaha Ya, kabarna sehat. sehat? Alhamdulillah, kabar Alhamdulillah sehat. sehat. Orang bareng ngarokok bae lain nya, Ayo, slow pan lain. Pak, dilanjut. Jadi orang ngomong pakai bahasa Sunda we, ngomong Hmm, bahasa Indonesia ya. Aneh. Tenan naon. Gado-gado. Orang Banten mah sagala aya. Pokoknya mah atuh Sundana aya, Jawana aya. Jawana aya nya. Mm-mm. Indonesia komona. Indonesia atuh puguhan umum tama. Gitu. Betul, betul, betul. Kasuna, Siap. aduh, Abah Alek ya biasa ngomongin Kasuna ya si Hmm. Perdi, kumaha ya. Hmm. Kasuna, si Perdi rek nanya ya Kasuna. Tenan naon bahasa umum atuh aran umum tenan naon. Bener ya. Anu biasa kasebatna bae. Tah, si Perdi rek nanya kana Kasuna. Kamari kan tos di UI, Mohon. aya acarana eta Kasuna di UI eta. Sing si Perdi ninggalingan posting-postingan Kasuna unggul ya. Ya. Kamari acara kaleresan di bulan Ramadan eta Mun, jadi gelar seni budaya. Nah, isi nama ngabuburit budaya. ngabuburit budaya bareng bareng UI kan. Bareng UI, Ki Jastro dan eh, teman-teman yang lainnya. Alhamdulillah. Jadi selain daripada ngabuburit budaya, jadi gelar pameran oge gitu di tim Golok Ciomas. Alhamdulillah salah satu melengkapi Salah satu yang budaya dipamerkan. dipamerkan Golok Ciomas di UI, kemudian di kaligrafi, terus fotografer segala macam dan lain-lain. Selain daripada pameran ayat seresehan budaya. Sarasan budaya, Seresehan ngobrol-ngobrol budaya. diskusi gitu ya. Diskusi tentang kebudayaan dan kita tetap tuh campur aduk pun. Wah, mau nih Tenang, stay kan? bias bae. Jadi orang mengenalkan budaya khususnya karena regenerasi anu masih awam. Nah, jadi terkaitnya budaya iya, orang ya kami semuanya khususnya tim Golok Ciomas diwakilkan dan dipercayakan ke saya atau ke orangnya, Mohon. karena orang dipercayakan bahwa terus memperkenalkan budaya kearifan lokal ini, yaitu salah satu Golok Ciomas, karena di zaman ayeuna, zaman digital, zaman modernisasi, orang sieun bisi tergerus oleh zaman sehingga budaya eta terlupakan, bahkan kalangan regenerasi eta Pada sampai henteu apal gitu. Ulahkeun jelema anu di luar, anu di Banten ge khususna anu di Banten eta masih beberapa persen anu apal tentang budaya kearifan lokal, itu salah satunya Golok Ciomas gitu. Nah, buat kalian nih pada udah tahu belum Golok Ciomas itu ada di mana? Di Ciomas, di Cibopong. Gunung Karang. Gunung ya, di bawah Di kaki Gunung Karang, di Leuweung, Leuweung ya, Leuweung. Kayak Kasuna, ai basa kamari di UI anu mawa budaya hanya Golok Ciomas sungkul atau ada lagi dari yang lain? Golok Ciomas sungkul. Hanya Golok Ciomas. Yang lainnya pameran kaligrafi, pameran fotografer kaligrafi dan lain-lain. Wow, ini suatu apresiasi besar yang ditunjukkan di UI. Ternyata hanya budaya Golok Ciomas saja, terutama budaya Banten. Alhamdulillah. Kaligrafi dari daerah lain. Dari daerah lain. Dari daerah lain. Kayak Kasuna, saat orang jauh ngobrol ya. Mohon siap. Merasa seret amat ikor nya. Bener tuh? Artinya teu kaburu ngopi-ngopi acan ya, la ilaha illallah Muhammad. Coba, boy, kopi boy. Jangan gendela. Terlalu serius orang. Iya, ikut ngopi heula ya. Soal budaya. Besok pesen heula kopina lah. Supaya ieu ngarokona ngududna ya kopina mah. Kopina ngeunah ya. Agak seru gitu. Tah, Kasuna orang ngabahas tentang sejarah Golok Ciomas ya. Mohon. Sebetulnya mah Perdi yang geus ngolotok di dongeng-dongengkeun ku Kasuna ya. Berhubung ieu pertama kali nu direkam, kumaha lamun diulang deh pembahasan sejarah Golok Ciomas. Siap. Karena walaupun orang
peribahasana masih eta keneh anu dibahas. Mun. Memang untuk memperkenalkan budaya Karipeloka urang teh ulah sampai lelah, Jangan sampai bosen ya. ulah sampai bosen lah, terus lah Harus terus. gitu. Karena ya itu tadi salah satu bosen berarti orang kalah ku zaman gena Betul, gitu. betul. Terus be orang disosialisasikan, disampaikan khususnya ke kalangan-kalangan anak-anak bangsa Indonesia tentunya gitunya gitu. Jadi supaya ulah sampai punah dina budaya ieu gitu. Betul. Wih, kalau kasuna ya kopi nek datang. Sok. Ayo, Kalebet. kalebet. Oh, mun. Mun, Woi, sok. no. Aduh ngarepotkeun Ya, nanya. keur urang ya. Amis pahit kopina. Pahit, mantap. Emang ngeuna izinan Emang. kopi ieu, Om Boy Khususnya. ieu ya. Nah, jadi pembahasan memang orang tentang budaya. Budaya eta kan faktorna supaya bersentuhan ke kalangan masyarakat. Nah, justru supaya aya manfaatna ke masyarakat eta ke arah mana manfaatna. Nah, jadi berbicara ketika aya nu nganturan kopi, orang aya terinspirasi sakediknya, tapi perlu disampaikan karena budaya itu sebenarnya banyak potensi. Nah, salah satu pengangkatan ke masyarakat. Iya. Nah, salah satu. Nah, jadi lain hanya sekedar, oh saya tukang golok, jadi ngajual golok sekian, ente. Di Tapi ada golok, filosofi di di balik golok golok itu ya. Ciomas mah yang terberat itu karena golok Ciomas itu golok bersejarah gitunya. Betul. Dalam pengangkatan budaya, alhamdulillah salah satu pengangkatan budaya melalui golok Ciomas eta kan masyarakat keangkat potensi baik eta potensina perekonomianana gitu. Nah, ieu khas. Jadi di Gunung Karang ieu di Leuweung di Sibopong. Nah, kopina aya khasna. Bahalek ya, kopi dadaman Gunung Karang punya dong. Gitu. Nah, jadi kita supaya sesuai dengan alam, sesuai dengan lingkungan. Betul. Gitu. Jadi di pula ya kopi. Tapi mengeunah ya kopi ya, kahiji kopi nu ngeunah kopi dadaman. Kadua ya nu nyieuna yang ngeunah ya. Manis sigana ya. Nah, balik deh karena sejarah golok Ciomas kasuna. Sejarah golok Ciomas awal mula berdiri sampai terkenalnya golok Ciomas eta di zaman Kesultanan Banten. Nah, jadi sejarah anu ditemui ku abdi ku sayanya khususnya dari orang tua, dari abah khususnya alhamdulillah. Jadi abdi secara pribadi mendalami dari kecil, abah lek. Saya dari kecil mendalami tentang sejarah dari orang tua abah saya yaitu Sidik Santani almarhum, semoga diberikan tempat yang baik, tempat yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala ya. Ditempatkan iman Islam dan ihsannya di tempat yang diridhoi oleh Allah. Amin. Semuanya orang tua kita yaitu Abah Umin, yaitu beliau selaku ahli sejarah dan beliau selalu panutan bagi abdi karena tanpa beliau orang dia secara pribadi mau jadi nanaon lah gitu. Betul. Alhamdulillah jadi rasa kedekatan ke beliau di masa masih ayah. Terus saya dalami tentang sejarah golok Ciomas, baik dari Abah Sidik, baik dari Abah Umin, saya dalami. Makanya saya mohon untuk minta doanya ke semuanya teman-teman, khususnya untuk dikhususkan ke Abah Sidik Santani dan Abah Umin Soleh. Di barokati Umul Quran Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Dan mudah-mudahan dengan orang mengkajina sejarah golok Ciomas ieu jadi aya titik karidoan kamaslahatan baik kamanfaatan untuk kalangan masyarakat. Masyarakat bukan hanya masyarakat Banten saja tapi luar daripada Banten bahkan se-Indonesia gitu. Nah, makanya terkaitna dalam pembahasan tentang golok pasti kolot ya kudu kabawa gitu. Karena itu adalah sejarah yang tidak bisa ditinggalkan. Justru dari orang tua diturunkan nah, lagi kasuna ya. Awal mulanya golok Ciomas
itu dari zaman Kesultanan Banten untuk melengkapi pembikinan golok itu di Ciomas dan dibawa ke Banten untuk melengkapi prajurit-prajurit yang ada di Banten pada saat itu. pada saat itu, pada masa zaman Kesultanan Banten. Mm. Nah, empu yang generasi pertama yaitu beliau Al-Magfuroh Ki Gede yaitu Ki Buyut Cengkuk, Buyut Cengkuk. Ki Buyut Cengkuk. Nah, beliau sampai menang undangan di Kesultanan Banten untuk undangan khusus untuk melaksanakan sayembara di Banten, karena ada sesuatu yang dipinta oleh Sultan Banten dan keinginannya itu yang tidak lazim dan yang bikinnya pun itu tidak sembarangan orang gitu. Jadi Harus pada saat itu Sultan itu ingin punya salah satu senjata atau salah satu pusaka yang beda gitu dari yang lain. yang Betul beda. tidak seperti itu, Kak? Nah, di zaman Kesultanan Banten pembikinan golok eta jadi diurut, bukan ditempa dengan palu. Nah, diurut. Nah, semuanya. Karena di Banten itu waktu pada masa itu masih masuk masih masuk Jawa Barat. Masih masuk Jawa Barat, belum dipetal, belum dipecah. Nah, jadi dulu mah dikumpulkanlah ada sayembara di Banten. Nah, mengadakan sayembara tersebut gitu. Jadi empu pandai nu di mana bae kabehan kadar sa-Jawa Barat. Sa-Jawa Barat. Sa-Jawa Barat. Nah, akhirnya dikumpulkanlah. Nah, setelah kumpul sesuai dengan permintaan, nah paling unik dan aneh hanya Ki Gedenya Gede yaitu Ki Buyut Cengkuk. Pembikinan goloknya dimasukkan ke ketek karena permintaan Sultan Banten itu mintanya yang sebelahnya besi, yang sebelahnya bulu. Sedang semuanya di Jawa empu se-Jawa Barat eta dalam pembikinan nama tetap diurut sadayana diurut pakai tangan gitu. Pakai tangan diurut. Nah, jadi mulai nama diurut, nah empu Ki Buyut Cengkuk mah dimasukkan ke ketek. Sedangkan eta bahan golok eta panas luar biasa, besi merah. Nah, ketika dicabut, nah sebelah bulu, sebelah besi. Wow. Nah, itulah terunik. Jadi bukan berarti yang lain kesaktiannya di bawah. Semuanya sakti, cuman tekniknya yang kalah. Dan yang unik ini golok buatan Ki Buyut Cengkuk. Nah, gitu. Oh, balik sampai merinding lihat tuh. Karena ini historisnya sangat wow pokoknya mah. Jadi gitu. Jadinya lah alhamdulillah. Nah, dimulai dari situ Golok Ciomas sudah Golok Ciomas sebenarnya sudah melengkapi untuk prajurit yang ada di Banten. Sebelumnya sebelumnya. Namun Sultan Hasanuddin Banten ini memiliki keinginan. Sedangkan golok itu kan levelnya kan masing-masing. Ya, betul. Levelnya masing-masing. Alamun anu khususnya prajurit jajong deui khusus jeung prajurit ya. gitu. Nah kalau tidak salah dari situ diturunkan Palusidenok. Jadi sejarahna eta Palusidenok mah eta mah di Pangeran Bayi. Nah, eta mah hanya bahwa untuk melengkapi peperangan waktu menjajah POC ya di Banten. Ya, POC menjajah ke Banten. Ya, waktu itu. Jadi disediakanlah golok-golok tersebut gitu. Goloknya golok khusus gitu ta. Nah, jadi beberapa kali undangan untuk melengkapi undangan di sayembara di Banten gitu ya. Nah, akhirnya setelah beres permintaan Sultan Banten, akhirnya pulanglah. Gitu kan, beres permintaan anak. Nah, akhirnya karena Sultan Hasanuddin Banten itu jadi masih karena masih di Jawa Barat iya kan Islam iya masih minim waktu pada masa pada zaman itu ya. Nah, Islam itu masih minim, masih menyebarkan agama Islam terus karena titik temu ya iya di Gunung Karang. Nah, dari Sultan Banten, dari para wali Allah ketemu titik temu musyawarah ya itu di Gunung Karang. Nah, setelah beres titik musyawarah di Gunung Karang, pulang ke Kesultanan Banten. Nah, pada akhir nama ya di dalam perjalanan ke Gunung Karang itu kapanggih putri. Nah, putri ari baheula mah putri eta ngan henteu
ente dinikahi geh Mm-mm. gitunya ngan cuman ka gesek doang kasenggol doang geh eta hamil gitu pada akhirnya nama ditinggalin kan karena merasa ente Heeh. ente merasa ngehamilan Sultan Banten ya karena masih kerenga menyebarkan Nyebarkeun agama agama Islam Islam. waktu eta. Nah, ketika sudah beres menyebarkan agama Islam pulang dari ke tempat ke kediaman akhir nama si Putri Jin eta hamil sampai melahirkan yaitu Pangeran Bayi namina. Nah, Hmm. nah Pangeran Bayi eta sakti gitu. Jadi ente layakna pokoknya mah ente sabiasana bayi biasa karena jeung teu sembarangan nu ngasuhna Ya bener gitu. Kasuna. Pangeran Bayi ini ada sebelum atau sesudah ada Golok Ciomas? Itu berbarengan Oh dengan berbarengan. berbarengan dalam perjuangan Ki Gede atau Ki Buyut Cengguk dengan Mm-mm. Sultan Ban sudah ada menjalin hubungan. Mm-mm. Nah, karena beliau itu sudah lagi Ya masih menyebarkan agama menjelajah Islam, lah menjelajah. menjelajahnya, menjelajah daerah gitu tah pribadinya. Nah, pada akhirnya dikembalikanlah gitu karena ia adalah putra Mm-mm. eh, Pangeran Bayi putra Sultan Hasanuddin Mm-mm. dari Putri Jin. Nah, diserahkanlah ke Banten. Nah, di Oh. Banten eta sebenarnya masih naonnya ieuna Magic. anu ngajaga segala masih ketat gitu. Jadi Mm-mm. sembarangan orang nu asup gitu ta. Nah, pada diserahkan, nah setelah diserahkan karena Kanjeng Sultan masih sibuk dengan urusan untuk Mm-mm. siar Siar agama gitu agama, kan. urusan Nah, kerajaan dan lain akhirnya sebagainya. di Banten eta teu aya nu mampu ngasuh tah karena Pangeran Bayi eta Oh. tah. Jadi ente aya nu mampu karena teu sembarangan. Nah, bingung oge kan akhirna mah ngayakeun lah sayembara deui. Nah, ngayakeun sayembara deui dipanggil deui kabeh anu menghadiran Mm-mm. waktu pas di sayembara anu pertama. Nah, sayembara anu kadua dihadirkeun Dihadirkan deui pada deui anu orang-orang empu, orang-orang sakti semua Mm-mm. gitu kan di Untuk Banten mengasuh untuk mengasuh Pangeran Bayi ini. Pangeran Bayi eta saha bae anu istilahna nu kabawa sampai daekeun Pangeran Bayi diasuh mangga asuh bawa gitu tadi urusan pada akhirnya disembarakeun setelah melaksanakan sembara aya anu teu kabawa eta Pangeran Bayi. Nah aya padahal jelema sakti kabeh eta Mm-mm. henteu jelema nu sembarangan gitu. Jadi aya nu teu kabawa aya nu kabawa atuh ceurik Cerik bae gitu bae. kan aya nu kabawa dipaksa sampai pundakna patah segala ieuna patah gitu kan Heeh. karena saking beratnya gitu Mm-mm. ta. Nah pas ketika Ki Gede anu ngahadap ngangkat Pangeran Bayi eta layakna bayi biasa gitu. Jadi Pokoknya repeh langsung itu, repeh repeh. mau nama cep bae gitu layakna bayi biasa gitu. Jadi teu aya auran Mm-mm. sisi negatif teu aya gitu. Jadi ada sisi negatif mah kan jadi aneh kan Pangeran Heeh. Bayi kan diangkat ke bawah Heeh. sampai nyemplakeun Ya kana pada bahu masa segala itu naon mungkin kan pada masih masa itu banyak inilah gitu tentang karena masih harga kuat segala macam. mistisna gitu Ya kalau betul waktu betul betul eta betul. mah pada akhirna mah Ki Gede nya Ki Buyut Cengkuk eta nu memenangkeun sayembara tersebut lah dibawalah Pangeran Bayi eta ka Heeh. Ciomas itu diurusan sampai gede sanggeus gede dewasa mantuan Nyin Golok Oh mantunya golok mantuan deh. Nyin Golok Pangeran Bayi eta Di pantek atau di kieu di diurut kasuna? Oh diurut diurut deui. sami diurut karena Kasuna nyen golok diurut deui. atau diurut ge ATD ieu karena yaitu masa zaman ya. Heeh. Nah, karena dari masa zaman ari Heeh. baheula mah bismillah ge seukeut kan Seukeut bisa kan. hiber segala macam kan. Nah, ayeuna mah orang butuh proses tapi utama nama tingkat keimanan, ketakwaan utama nama Betul eta. betul betul. Nah, setelah itu Pangeran Bayi diasuh sampai dewasa, sampai ngabantuan Nyin Golok dengan cara diurut Nyin Golokna. Nah, cuman dibatasi Pangeran Bayi mah sapoena eta hanya 41 golok. Sapoe, teu Sapoe bisa kurang, teu bisa leuwih eta mah gitu. atau Ayo loba bantuan 40 bae kan hiji mah. karena eta golok eta untuk melengkapi yang ada di Banten Heeh. gitu ta. Ya Nah, pasukan-pasukan Banten nah maksudnya. gitu. Nah, pada akhirnya lo Bandung ngomong atau cik bahasa Sunda nama dia Heeh. macana lain lain anak ki Buyut Cengkuk Heeh. anak bapak dia mah di Sultan Banten ayana di Heeh. Banten lamun dia hayang nyaho kana bapak dia ka Banten ka ditu Heeh.
eta loba nu ngomong gitu akhirna mah nanyalah kana Ki Gede Gede Cengkuk kana Cengkuk. mitos ngasuhna nya. Nya akhirna mah diperbolehkeun minta izin tah. Nah, leumpangna ti Ciomas ieu leumpangna ka Pandean Oh, jalurna ke jalur Pandean. Pandean, Pandean Nah, Ciomas. jadi Pandean Pandean Ciomas, Pandean Kramat Serang. Watu. Kramat Batu ya. Tak ya. Heeh, Nah, heeh. Masuk jadi Kecamatan ke Batu Serang. Pandean jalanna karena arahna emang di Kabanten mah jalan dinya Heeh. sanes ka Lain lewat Palima semen lain ya. lain Lain lewat Palima ka semen gitu ya. lain ka Palima soalnya anu ka semen mah eta mah terusna karena naon ngaranna hutan larangan Heeh, Bang heeh. terusna gitu. Nah, datang di Pandean eta nanya karena seorang empu anu keur nyieun golok tah. Makanya eta disebutna Pandean Pandean. gitu. Karena pada zaman Pada itu zaman masa tempat di zaman pande, tempat mande, pande aya empu di dinya. blacksmith in Nah, language blacksmith. lamun zaman kiwari mah nya kumaha karena geus Ya, geus modernisasi terus modernisasi, geus bangunan kan pasir bangunan lah diratakeun ayeuna mah. gitu kan. Nah, ibaratnya doang jangankan hanya sekedar bekas pande, Heeh. ya kan? Urut ieu bae ge naon ngaranna keresidenan dibangun mall kan di Serang Oh iya, sampai menjadi Ramayana ya, Ramayana kan. Nah, Ramayana. padahal mah eta bangunan-bangunan Bangunan-bangunan bersejarah kan sejarah. zaman Oh, haritana. yang di Serang masih ada bangunan sekarang tuh Gedung Juang gitu. Cuma itu Nah, kan zaman Gedung bangunan Juang, Museum penjajahan Belanda Kepresidenan, ya. Museum Museum Banten, Ya, Museum Banten. Museum Banten dan Pendopo da. Heeh. Nah, Toko eta Banten. lah nu nyasa-nyasana Ya, gitu. sisa Ya zaman-zaman itu. karena pada masa eta teh pemerintahan masih can seukeut Ya. sebenarnya mah sayang lamun misalkan Hmm. cenah geus seukeut pemerintahan eta jadi cagar budaya aset Ya, negara eta iya gitu. betul sih. Cuma alhamdulillah sekarang Gedung Juang sudah bisa dipakai untuk masyarakat. Nah, balik di Kasuna. Nah, Karena jalan di Pangeran Bayi Pandean kan itu eta. eta nanya lah karena empu nu keur nyieun golok. Heeh. Nya nong kayak diantar ku aki ngan akina keur nyieun golok heula. Heeh. Lamun nong hayang Diantar. diantar ka Banten aki bantuan nyieun Nyen golok golok heula. heula. Hijieun lah bantuan. Jemengan ku manehna Heeh. diciwitan doang gitu kan. Sampai 40 hiji bilah eta Heeh. sanggeus beres dibantuan karak diantar. Tah, diantar lah jalan ka Tasikardi Kramat Watu Muter deui kadinya. jauh. Kadinya jadi Heeh. tempat masukna ke Banten eta kata Sikardi Memang kata kadinya Sikardi. karena dinya tempat pemandian putri aya Heeh. pengingdalan abang segala Heeh, benar. macam di dinya kan. Nah, masukna kadinya. Nah, setelah di ditu nah datang di Banten nong cenah aki mah ngan bisa nganter Nganter sampai ke dia dia. doang silahkan karena pengawal anu ngajaga nong gerang tanya baik karena anu Heeh. jaga bahwa nong ya hengga pendak Sultan Heeh. Banten. Nah, kan ditanya heula akhirnya ku penjaga eta ditanya, setelah ditanya dilaporkan ke Sultan Banten, dihadapkan ke Sultan Banten bahwa setelah menghadap eta ngaku bahwa beliau eta Pangeran Bayi anak putrana Sultan Sultan Hasanuddin Hasanuddin Banten Banten. dari Putri Jin. Nah, tapi ente lalu percaya aya Heeh. tes-tesan gitu. Oh, ku Sultan ieu Sultan dites Banten eta deui. dites heula kesaktianana Heeh. gitu. Iya Karena edan. Pangeran Bayi ieu kan lain jelema asal gitu, lain Heeh. jelema sembarangan gitu Oh, tah. bicara sejarah balik merinding Bayi terus tuh. bayi masih masa bayi nage gitu kan, teu sembarangan nu Heeh. ngasuh. Nah, jadi diteslah kesaktianana. Lamun dia bener anak aing eta waringin gedor ku dia sepak 3 kali supaya eta beulah 2. Nah, dengan izin Allah beliau nurut karena parentah Sultan Hasanuddin digedorlah eta batang waringin. Waringin. Eta beulah 2 eta batang waringin karena batang waringin di Banten pada masa eta mah lain Gwalede waringin bener ya. leutik gitu waringin Gwalede. galde kabeh Beringin, waringin itu beringin beringin. beringin waringin beringin bahasa umumna mah Bukan yang background kuning ya, iya beda itu. politik namanya. Nah, setelah Oh. eta barang geus rempag si pohon beringin eta waduh katempuhan tadi nage hade kudu hade didedeg deui bumi 3 kali eta rapet deui Rapat deui rapet waringin. di pohon beringin eta seolah-olah buang teu kunaon Heeh. gitu. Nah, masih kurang puas tah bapana tes Heeh. anakna ye masih kurang puas kumaha lamun daunna bae nu ragag ulah dahana samet ge ulah didedeg deui eta batangna 3 kali eta murag Murag daunna doang daunna kabeh kabeh. eta murag daunna kabeh teu nya sahiji eta masih gede. Nah, kiwari
daunna geus murag, ieu kumaha carana daunna tempelkeun deui. Tempelkeun deui. Gitu kan. Atuh kan luar biasa saktina gitu. Didedeg bumi 3 kali eta daun naik seperti biasa deui gitu. Nah, pada akhirna ditarimalah bahwa beliau eta Anak dari Sultan. anak dari Sultan dari Putri Jin, ibundana gitu. Nah, setelah entos diakui, dipanggillah anu ngasuhna yaitu Ki Buyut Cengkuk. Nama samaran eta Ki Gede jerona nama. Ki Gede Nyi Gede eta, engkot eta. Nah, dipanggillah. Nah, karena memenangkan sayembara sampai ngurus Pangeran Bayi sampai dewasa. Sampai geus bisa ngabantu perjuangan Sultan Hasanuddin, diberikanlah hadiah yang berupa Palu Godam Denok. Palu Godam Denok. Gitu. Oh, jadi Palu Godam Denok ieu dimenangkeun setelah Golok Ciomas ini dibuat. Golok geus teu heula ieu. Golok Ciomas geus teu heula dijieunna lain gitu. berarti cenah Golok can dijieun terus Palu Sidenok heula karak datang lain. Oh, lain ya. Golok mah geus di zaman zaman penjajah eta mah. Oh, geus ya golok mah ya. Golok mah. Nah, diserahkeunlah eta Palu Sidenok atau Palu Godam Denok ke Ki Buyut Cengkuk. Tah, ieu sejarah tina kolot ya. Ieu Palu untuk se-Jawa Barat, bahasana kitu. Untuk se-Jawa Barat. Jadi diserahkeun ge lain berarti diperuntukkan secara kepribadian. Namun masyarakat se-Jawa Barat yang ingin memerlukan silahkan datang karena nu nyekelna gitu. Jadi nu nyekelna mah hanya sifatna katitipan wungkul. Oh, benar. Jadi lain berarti sifat untuk dimiliki secara kepribadian. Betul. Gitu. Gue jero ya bahasanya. Bahkan orang Ciomas pun sampai ayeuna memiliki hak silahkan datang gitu kan. Mun bade anu ngulas Golok Sidenok misalnya ngulas Golok Palu Sidenok gitu kan. Namang karena di Golok Ciomas eta kan memiliki sisi tradisi rutinitas tahunan tanya. Betul, 12 Rabiul Awal tadinya gitu. Nah, pada masa itu terus diserahkan ku Sultan Hasanuddin Banten, dibawalah ka Ciomas menelusuri jalan bari gogo beras gitu tah. Jadi kayak jalan raya. Ngaran lagi gunung, lereng gunung. Nek lereng gunung Karang kan posisinya. Jadi bari gogo beras. Nah, pada akhirnya pas keur mawa Palu eta diseranglah ku Belanda. Nah, Ki Buyut Cengkuk eta diserang ku Belanda. Benang sampai di penjara, di sel. Selama di sel ditangkap ku Belanda eta. Jadi kabeh eta benang ku panyakit. Iya kan perwira-perwira Belanda pasukan Belanda. Benang ku penyakit atel, penyakitna terus penyakit ngising mencret gitu. Aya jelema nu ngabejaan karena aya antek-antek company kan pelebadinya ampasina mah orang Indonesia gitu. Lamun cenah yang cager ieu kaluarkeun. Tah, eta nurut pas dikaluarkeun cager kabehan gitu. Eta terus karena keur ngemban amanat eta mah, keur ngemban amanat dari Sultan Banten gitu. Karena keur mawa Palu teh gitu. Tah tos dibawa ka dieu jadi ente langsung senikmat mungkin anu dipikirkeun ku zaman kiwari Palu Sidenok dibawa eta. Jadi bawa masih juga perjalananna masih panjang eta Abah Halek. Karena leumpang ge nya zaman kiwari mati Banten ka dengan sajam meureun. Nya, masih perjalanan masih panjang eta. Nah, geus dikaluarkeun ku Belanda tas di sel. Berangkat deui karena posisi arah nandek ka lereng Gunung Karang yaitu tepat lokasina ka Ciomas. Nah, jadi karena kasieunan Ki Buyut Cengkuk bisi cenah katangkep di ku Belanda nya gitu. Karena Belanda kan ya perwira loba kan. Lain hanya saurang dua urang sambil gobras segala macem gitu. Nah, akhirnya mukimlah di Guha tuh. Jadi itu langsung ke Gunung Sumbul, itu langsung ke Sibopong. Gitu. Mukim di Guha eta nyepi posisinya karena di Guha eta jarang kajangkau ku jelema gitu waktu pada masa eta mah. Komo-komo ku pasukan Belanda nya ku masyarakat sekitar jarang ka Guha gitu. Jarang kadinya mah loba nu sarieun gitu. Nah,
emang zaman ayeuna mah kampung guha eta Kampung Guha. leluasa kampung nanya imah loba segala Itu macam. orang boga dulur didinya. Nah, padahal mah kan hari harita mah kan lembur eta encan loba masih bener-bener Nah, hutan masih banyak lah gitu hutan kan, lah. masih Ada hutan kampung lah juga gitu. mungkin jaraknya Encan berapa kilo encan menurutnya. loba, Encan encan loba. loba gitu. Nah, guys, jadi itu sedikit sejarah tentang asal mula Golok Ciomas dan Palu Sidenok. Nah, ini ya seperti rek nanya selama perjalanan ke Sunda ya mulainya hoti mulai ini mande lah. Mulai tingin golok dan sampai ke ayeuna. Proses eta luar biasa sebenarnya mah. Jadi proses anu sulit nu pait eta per apa abah alek lain lain lalawaranya. Jadi lain hanya sekedar golok ciomas mendunia tenar terus menikmati dengan ada atau boga warisan cena nikmat teu bisa gitu. Tetap orang perlu berproses. Dalam artian yang pertama orang harus mempelajari. Waktu masih ada di masa abah, orang mempelajari ti alit abah lek. Ti Di alit. umur berapa ka Sunda? SD, SMP. SD orang menggeus ngoprek. Geus Pokoknya mah SD kelas 3 ge orang menggeus ngarobecok kita kana kolot. Aya alat urang pesona hayuh ngat cenah kolot terkekadekan naon kayu ngin gagang golok urang gancang ngadekan kayu gitu. Tah, Ya, jauh. Teuing tahun sabaraha bu abah ulin ka dieu. Aya pahat palagi nyen. Tah persis Nyen doang golok ya. tah. Sampai Abah alek kecolok. ngoprek. Kabeset. Sampai Ieu kabeset. lamun dijahit mah ieu pat jahitan ke ditembongkeun tanya. Ieu cager ngucur getih dibeungkeut ku almarhum Abah Sidik Santani make daun naon bu haritanya. Dibeungkeut tenan geus tegetihan. Dapal ka Sunda ya urang ngoprek pahat bener. Iya. Terek cicing lagi udah datang ngoprek kecer-kecer cerot bae. Panik langsung eta aya ka Sunda aya kakak teh ngaranna Salim. Aya ka Salim, aya almarhum Abah Sidik Santani. Nanaon cenah dia terek cicing datang ka dia. Ye ada tempokeun. Yalah persis Pahat seperti kenang-kenangan di dia. persis seperti gitu. Oh ka Sunda umurnya geus ngoprek dia. Proses urang ngoprek heula. Ya urang hayang bisa ngagolok jari ieu urang kudu dihakan ku setiap alat. Beuh bener. Nyekel peso ukir nu ngegel kana leungeun. Oh urang ge peso ukir lain Nah pahat kan? peso ukir. Pahat kudu ngegel kana leungeun. Ragaji kudu ngegel kana leungeun, nyekel golok kudu ngegel heula kana leungeun. Gitu. Eta sakabeh alat dina golok mah ngegel heula kana leungeun gitu. Oh iya karek hiji doang ya peso ukir teh ya. Harita teh karek. Jadi ieu non leungeun ieu jadi bisa ngin goloknya ieu insiden semua ieu. Geus loba cedana ya Insidenna loba ieu, insidenna ieu gitu. Sampai dek pingsan segala orang ku peso. Ku getih ngawur terus. Ukir, saking jerona gitu. Nah itulah resikona dina golok eta. Jadi itu segampang bahwa orang memiliki naon ngaranna kreatif gitu ya. Atau hanya orang kreativitas misalnya pangabisa kiwari dianggap, wih enteng amat tuh bisa gitu. Betul. Prosesnya bertahun-tahun. Butuh proses gitu. Tai ai ka Sunama ayeuna kan tim mimiti Abalek ka dieu asana mah ti 2007 kasunanya. Apal jadi Abalek datang masih 2007 muda belia ieu nya. SMP kelas 1 bareng Tolomong apal Tolomong. Tolomonganan we jelema eta. Amgura kamu secolocosan. Oh, ya tetangga kameramen urang Tolomong tadi tah apaleun dah. Apal ka dieu balik ka dieu masih SMP kelas 1 ulin ka dieu hayang nyogolok Ciomas. Ulin ka dieu sering tah ulin ka dieu. Nu Abalek masih inget gimmick almarhum Abah Sidik Santani teh kieu lamun nyobaan peso seukeut teh eta. Dikerokeun. Tah, lamun aya buluan kakerok berarti seukeut. Bener teh Kak? Bener. Eta nu melekat sampai ka ayeuna mun almarhum Abah Sidik Santani nyobaan peso, nyobaan golok dikeretkeun kana kumis, kana ieu. Cuma ya mudah-mudahan boleh ditempatkan di tempat yang baik. Amin. Nah, balik deui ti proses kasuna mulai nepi ka ayeuna sampai alhamdulillah ayeuna kasuna tos kaapalah di mana berkat media sosial kan ya.
sampai bulan puasa kemarin dibawa ke UI, dan sebelumnya juga ada event di Ciamas ngeluarin golok Ciamas. Nah, satu lagi Kak Suna. Bukan satu lagi sih, masih banyak. Waktu proses pembuatan icon golok Ciamas, golok yang besar itu, Kak Suna saat itu umur berapa ya, tak? Orang ke masa di pesantren eta. Tapi ngiringan milunya. Ngiringan kan orang posisinya mendalami di pesantren pribadinya. Jadi pas tapi ngus asal teboga beas di Kobong, balik ke dia. Balik ke ngin peso. Ngin peso, ngin golok gitu nya, jual golok. Jual. Nah, karak orang bekal di Kobong dikit tuh. Jadi bolak-balik posisinya. Pas nyin eta sana 2002 nya berarti sana. 2004. Oh, 2004. Pokoknya abalek eta SD kelas 3 apa kelas 2 gitu. Sampai isu-isu golok Ciamas pacana beusina lahar di Gunung Krakatau meletus palid cenah ke pantai, isu-isu anak-anak gitu kan. Ternyata pas abalek sudah tahu teh golok Ciamas henteu cenah. Beusina menang di mana Kak Suna eta sebenarnya? Nah, besi golok gede eta. Golok Ciamas eta. Nah, iyalah. Itu kayak ngebahas nu golok gede heula ya. Ya, sarua bae sabenerna mah Sampurna. Karena golok gede bukan replika. Iya, bukan. Gede. Golok Ciamas asli gitu. The only one, hanya satu-satunya di dunia. Walaupun henteu aya anu bisa ngangkat, bukan berarti golok gede replika, bukan. Karena dalam pembuatanana yang pertama banyak historis-historisna, terus prosesi ritualna, terus bahan-bahan bakuna. Nah, bahan bakuna eta kerjasamalah dengan Krakatau Steel pada saat itu tahun 2004. Nah, Krakatau Steel pengadaan besi dasaran yang gede eta, besi dasaranan doang can di kukumaha eta 4 ton. Wow. Eta besi dasaranan besi doang. Besi dasar ya, jangin golok gede eta. Karena panjangnya 7 meter kan. Nah, untuk kabawa kuasa pokoknya mah kudu main alat mangkaning. Di lembur mah kan minim alatna gitu. Namun di pabrik mah atau alat enak gitu kan. Tadi bawa ka dieu tah kasunanya. Bawa heula ka dieu. Nempana di dieu di dieu kan di imah. Pas mah karena henteu bisa kukumaha terus alatna minim, nah diperkecil deui pelan-pelan. Terus di lobangan geujeng nundeun besi inti eta gitu. Nah, karena besi inti eta walaupun KS bisa memproduksi besi, untuk memproduksi besi karomah atau besi inti di Ciamas mah teu tiasa gitu. Betul. Karena bahan-bahan besina eta terus golok Ciamas beda gitu. Beda, unsur meteorikna full gitu tah. Besi-besi inti eta gitu. Baik eta bahan kadar meteorikna, kadar pasir malelana, karena besi eta sababaraha macam unsurna gitu. Macam-macam unsur. Pas nyeun golok gede eta berapa bulan prosesnya Kasuna? 3 bulan. 3 bulan. Tiap poe tergudur terusnya. 3 bulan. Jadi dalam persiapan mulai menyusun gagasan eta tahun 2004 ge geus mulai akhir. Mulai mulai akhir tahun 2004 ge eta. Di bulan 10 tahun 2024 eta lamun teu salah. 2004. Jadi berjalan dalam produksi golok terbesar eta 2 bulan, nincak ka 3 bulan eta langsung karena tahun 2005 kalau waktu eta. Tanggus posisi proses beres. Nah, launching itu tahun 2005, keliling 8 kabupaten gitu. Untuk salah pas ke MTQ-nya. Pas MTQ di KP3B sanes. Apa itu setelah dibuat? Sebelum MTQ. Kalau launching nama. Oh nya launching sebelum MTQ, cuma pas MTQ 2005 apa 2000 berapa di bawah. Di Gowok itu di bawah. Di bawah. KP3B sekarang jadi KP3B. Di KP3B di Gowok eta pas ke MTQ eta harita. Nah, itu balik pertama kali lihat golok gede itu dibawa di mobil, bukan trailer kayak mobil, pokoknya mobil gede. Proses pembuatan selama 3 bulan Kasuna. Sebelum mana Kasuna ya. Eta berapa orang nu nyieun eta? Aya timna. Jadi 12 tim. 12 orang. Bukan 12 tim, 12 orang. Jadi 12 orang semuanya mah 24 orang itu 2 tim. Nah, 1 tim di pihak Golok Ciamas,
yang satu timna di pihak KS KS. atau Setil. Nah kerjasama lah Hmm. itu 24 orang eta. Nah, Nah itu untuk alhamdulillah pembuatan bilah. Lamun sampai ieu nyin, nah pas dina pembuatan bilah eta orang ku direktur KS-na dibawa ka Kasuna. jadi dikenalkeun nah ieu alat perantingeun ieu Heeh. nah ieu lah alat perantingeun aneh lah urang leuweung ya kan urang leuweung urang gunung ke pabrik Ke kan. pabrik tempat industri Nah, gitu ya. tempat industri kan, zaman canggih kan. Urang aneh kabeh gitu bang teu bawa ku manusia gitu kan. Di ditu mah jadi pokoknya serba aneh palebah waktu eta mah gitu. Mun jadinya alhamdulillah motivasi dan pengalaman orang nambah sambil belajar alhamdulillah gitu kan. Jadi di masa-masa eta mah gitu. Tah eta tina bilah lamun nyieun tina gagang sareng sarangkahna tina kayu naon apa proses 3 bulan eta hanya bilah hungkul atau sarangkah jeung gagangna sagala eta? Nah, di tim Golok Ciomas eta anu 12 orang kerjasama. Jadi anu 6 orang khusus dina bilah, 6 orang khusus dina bagian gagang dan sarangkah. Nah, lamun anu dina bilah posisina anu ngepalaanana yaitu empunya, yaitu abahnya, Abah Sidik mun. Nah, lamun dina gagang eta Kasalim anu ngepalaanana. Jadi beliau lah komando-komandona gitu tanpa ada komando kan mau jadi betul gitu kan. Nah proses 3 bulan itu bersamaan ngadamelna gitu, barengan. Nah bahan kayu gagang golok gedena eta bahan kayu mahuni palebah waktu eta pas deket di lampu merah Palima eta can aya kantor can aya belum sekarang kalau ada BPK POM ya. lah. Belum ada POM belum ada BPK. Memang dulu tahun-tahun itu balik juga tahu banyak pohon mahuni pinggir jalan sampai sekarang pun masih ada di daerah Citanggor. Pohon mahuni yang gedenya gede minta ampun. Cuma pada saat itu Kasuna ngambil untuk gagang dan untuk sarangkah pohon mahuni nu di Palima. Nya sarangka eta anu mahuni di Palima eta khusus untuk sarangkana nya. Nah, kabeneran pas dicek di daerah Jalan Palka ieu eta anu paling gede titiknya di dinya gitu. Di Palima. Nah, pada akhirnya izinlah ke bupati, izin ku gubernur. Beliau merespon bagus mendukung. Cuman kita pengamanannya namanya juga di jalan raya. Nah tuh repot gitu tanya. Apal teh saha eta bupati na kerjaan eta? Aduh, eta mah keur can wau kana para pejabat kalau bah dinya mah. Pokoknya bupati tahun 2005 tahun 2005 lah gitu. Balik gitu ya. Sabenerna mah waktu eta urang encan kumahnya encan bau-bau karena pejabat-pejabat lah gitu ya. Emang orang gunung nah ieu mah kan gitu. Kumaha cek ieu bae gitu. Bahdinya eta. Jadi ngambil batang kayu untuk buat gagang, sarangkah dan pembuatan bilah dibuat secara berbarengan dibuat tim itu Kasuna ya. Iya, secara berbarengan. Nah, gagang nah kayu jawar eta pelebah dinya full kayu jawar tanpa sambung. Eta panggedena eta kayu jawar eta titik lokasinya di Ciulam di SMP 2 Ciomas. Di Burieun SMP 2 Ciomas baretoman can aya SMP-nya. Nah, di leuweung di dinya di lembur peuteuy nya sana ya. Lain. Emeh neka ujung tebu. Oh, nya SD 2 Ciomas. SMP 2 Ciomas. Jadinya. Oh kayu, jadi gagang eta lain gagang mahuni lain. Anu mahuni mah nu sarangkah. Balik karek nyaho aing belasan tahun di dieu. Nah, lain karek nyaho kurang teliti. Ya bahalek ieu. Padahal sering ya ngobrol juga Sunda, kan karek nyaho eta sarangkah nanti Jawar. Ya berarti Jawar ya. Iya. Jadi itulah perjuangan kolot baheula nya. Ya Sunda ge milu sampai ka ayeuna istilahna menjadikan ikon yang ada di Banten. Khasna adalah golok. Nah, itu memiliki khasna masing-masing karena ya itu tadi di Banten mah khasna adalah golok. Itu setiap daerah kan masing-masing khasnanya. Lamun di Jawa Barat kujang kan gitu. Lamun di Jawa Timur kan keris kan. Nah, terus di Madura atau cerulit, di Aceh rencong kan? Dan lain-lain. Pokoknya masing-masing setiap memasuki daerah pasti ada senjata khas daerah. Dan alhamdulillah gitu. Golok Ciomas sudah masuk ke UNESCO maksudnya ya. Alhamdulillah keur menuju gitu. Oh emang entos ke kana sana mah?
kita lagi dalam proses melalui Kapolda Banten gitu, karena menuju UNESCO eta syarat-syarat Syarat ya. perlu di Yang ieu sudah keun, itu gitu. kalau nggak salah Namun masuk rekor cagar muri, alam budaya ya. rekor muri Cagar alam, alhamdulillah. cagar budaya tak benda ya. Cagar alam, cagar budaya benda kalau nggak salah ya. Yang pertama golok gede eta alhamdulillah sudah tembus rekor muri, Rekor muri rekor sama. dunia Rekor kan, dunia, ya. golok terbesar di dunia. Golok terbesar di dunia alhamdulillah sudah rekor. Yang kedua, terus bahwa Golok Ciomas itu sudah menjadi apa namanya cagar budaya, gitu kan, cagar budaya, dan sudah masuk 5 tak benda warisan budaya. Warisan gitu. budaya ya. Warisan budaya. Mudah-mudahan tahun ini atau tahun depan sudah resmi masuk UNESCO lah. Amin, mudah-mudahan. Kita lagi berjuang semaksimal mungkin, namun banyak rintangan-rintangan di jalan. Ketika kita mendorong ikonik yang ada di Banten ya itulah salah satu apa namanya rintangan-rintangan anak ya, banyak oknum yang menjual, mengatasnamakan bahwa ia Golok Ciomas. Nah ya abalik untuk ada di contoh Golok Ciomas ya. Ini can jadi ya. aya nu jadi kayak aduh kayak dicokot lah. Gimana can jadi pola dibuka lah. Bisi hujan. Ini nggak jadi. Iya gagang gak yang ngaran-ngaran nakasuna. Iya gagang ngaran-ngaran ya. Eta ekek. Iya ekek. Ari iya. Eta Maharaja. Wayang Maharaja. Wayangan Maharaja. Khas Ciomas eta. Iya bilang nunggu jadina. Beda, pamorna ge beda. Lamun nu awama disebut golok pasar ge di bawah meureun disebut Golok Ciomas ge percaya bae. Cuma perbedaan Golok Ciomas ieu seueur. Mun Abah Alek ngabedakeun ka hiji tina gagangna. Ukiranna beda. Ieu ukiran khas tangan kasuna ieu. Kasalim. Ini Kasalim. Itu mah spesialis. Atau orang mah makanan non be bisa insyaallah gitu. Orang mah iya buatan Kasalim. Sarangkahna. Sarangkahna kasuna. Nah, ini yang bikin beda tuh pertama mun Abah Alek teh ningali ti gagangna. Gagangna sarangkahna walaupun aya beureum-beureumman kieu henteu sakabeh asli Golok Ciomas. Soal aya duplikat-duplikat mata. Ieu kahiji tina gagang, kadua tina sarangkah, katilu tina ciri ieu ciri khas khasna. Nah, dan yang paling utama pamor model bilah salam nunggal. Saya kasuna seueur di harita di Karundang manggihan golok cek manehna disebut Golok Ciomas. Padahal saya pribadi apal Golok Ciomas teh dong kumaha, tapi manehna keukeuh nyebutkeun Golok Ciomas. Tuh cenah tina bilahna ge beda. Kadeu bilahna ge naon ieu ngaranna Sulangkarna ngan aya 2 doang. Tapi manehna keukeuh nyebut Golok Ciomas. Respon kasuna karena jelema-jelema doang gitu ngaduplikatkeun ngaku-ngaku Golok Ciomas lah ya, ngaku Golok Ciomas kumaha eta kasuna. Jadi kieu orang sering mensosialisasikan bahwa Golok Ciomas itu adalah sulangkar. Ya. Sulangkar eta berarti sabut golokna koneng kan. Ini sulangkarna. Jadi sulangkar eta serat anu koneng dina bilah ieu lain disebut karat. Lamun karat mah naon ngaranna beusi anu terpendam dina taneuh nu teu kaurus eta sebatna karat atau kena korosinya. Ari ieu mah kekarak biasa ge langsung timbul si pamor atau sulangkarna. Nah, orang terus tidak naon ngaranna henteu bosan-bosan bahwa mensosialisasikan bahwa Golok Ciomas ieu adalah sulangkar, tapi belum tentu sulangkar eta Golok Ciomas. Nah, karena alhamdulillah waktu di pas go UNESCO, alhamdulillah orang jadi peneliti ditunjuk oleh Kapolda Banten untuk membantu meneliti golok yang ada di Banten. Dengan didampingi dengan Ketua Umum Go UNESCO, yaitu beliau adalah Haji Agus Rasid AKBP, Haji Agus Rasid Polda Banten, kemudian Profesor Ignatius, nah yang ngurusin ke UNESCO. Nah, dengan Pak Profesor kita turunlah ke lapangan mengecek keberadaan yang
ada penempan-penempan di wilayah Banten. Salah satunya ini adalah Golok Ciomas, kemudian ke Selat, Di Petir, Petir, terus ke Baduy, Baduy, terus ya. ke Sajira, Ya, Sejarah Lobak. terus ke Cimanyangrai. Nah, jadi kabeh karena setiap di Cilegona Ciwandan, Oh, iya. di Serang Timurna aya, di Serang Timurna, namun di Serang Timur tidak memiliki sejarah, hanya membuat golok-golok biasa doang. Dan di Ciwandan pun sami, cuman tersebutnya golok dai. Golok dai itu kan bukan berarti pembuatannya dari dulu, namun golok dai eta hanya festival, hanya Ya, nama Festival Golok Dai event. apal. Tos Hanya 2 nama kali saya event ikutin. gitu kan, lain berarti aya anu ngadamel golok daina gitu, karena itu adalah apa namanya nama event-event doang gitu Tah, kasuna kan riset ke tempat-tempat pande milarian ngaranna jenis-jenis bilah. Apa hanya Golok Ciomas buatan Pande Cibopong anu bisa nyieun dong kieu? loba Apa di tempat lain gak anu niru? aya nungin sulangkar loba Oh, gitu loba. kan, namun memiliki khasna masing-masing. Tapi henteu dong kieu sulangkarnanya. Beda jauh kan? Saya jen cenah ngiluan doang gitu Doang ge kieu ge. jiplak tetep Beda. moal kacolongan di nama urang mah gitu. Ya betul sih. Insyaallah. Saya ge mau kecolongan sih. Moal kacolongan soalnya ya hasilnya kan lain hasil Ya. pabrik. Hasil kreativitas tangan asli gitu kan, pasti aya anu berbeda unsurna dina setiap kreativitasna gitu. Nah mangkana di Banten ieu anu ngadamel sulangkar loba. Di Selat aya sulangkar Selat disebatna. Sulangkar Baduy ge aya. Di Baduy aya sulangkar Baduy disebatna. Terus di Sajira aya sulangkar Sajira sebutna gitu. Ngan di Sajira eta semacam kong kalingkong dengan bilah Baduy, namun walau alam jadi lamun cik bahasa umum nama marangi doang di Sajira ge. Nyaho marangi? Teuing, sate marangi mah. Nah, marangi eta Abah Alek anu ngadamelan gagang jeung sarungna wungkul gitu. Sanes empu, gitu. Eta disebutna marangi eta. Gitu bahasa umumna. Terus di mana di Cimanyangrai aya anu ngadamel sulangkar gitu. Nah, di Cimanyangrai ge emang bersejarah. Bersejarah karena khususnya di Rangkas Lebak, para petani atau masyarakat warga di Rangkas Lebak jadi memiliki khas anu pemakaian golok. Nah, unik sebenarnya mah. Golokna eta di Rangkas mah kudu herang. Sanes herang. Jadi si bajana eta kudu baja selap bae. Baja selap nya. Teknik dalam pembikinannya aya baja full, ya baja selap gitu kan, besi biasa diselap jeung baja. Apal. Nah, jadi itu mah para petani nah eta gitu, khususnya baja selap gitu. Jadi baja selap itu yang ini besi dimasukin baja, terus ditempa lagi. Ya seperti itulah kurang lebihnya. Tah, kasuna balik deui urang ngabahas kopleknya. Golok gede. Ayeuna kan tos dijieun museum kasuna. Tah proses pembuatan museum kasuna mantau teu sabaraha heula eta proses pembuatan museum, dan ayeuna tos bisa didatangi ke umum teu museum eta. Alhamdulillah ayeuna karena orang sangat berharap dan terus berdoa ketika perjuangan orang tua itu supaya merasakan manfaatnya khususnya ke masyarakat kalangan luas gitu kan. Orang mensupport bahwa aya kegiatan di kebudayaan ieu salah satuna orang mencerminkan supaya merasa memiliki karena merasa memiliki itu bukan hanya di lisan Abah Alek, tapi harus turun ke hati. Nah, baru kita laksanakan. Kalau sudah turun ke hati, itu baru disebut merasa memiliki gitu kan. Ia mah hanya dengan lisan bahasa melestarikan, memiliki, tapi turun karena hatena. Nah, didilah kejanggalan anu di lapangan
eta hanya sebatas kata-kata gitu. Tapi orang teu perlu kata-kata anu bagus. Satu kata pelaksanaan yang tepat terrealisasi di lapangan, itulah prinsip orang. Karena budaya di orang ieu sangat disayangkan, khususnya di Ciomas, ieu loba sejarahna selain daripada golok itu. Tapi berkaitan dengan golok, kabeh berkaitan dengan golok sampai ke ayeuna kan karena para ulama. Nah disebut para ulama eta baheula disebutna jawara. Namun jawara kiwari mah centeng di pasar, sebutna jawara cenanya. Dijawaraeun meureun gitu mah nya. Nah, ari baheula mah jawara eta para ulama anu ngerti dengan agama, dengan akhlakna. Pokoknya mah alhamdulillah ari anu disebutna jawara mah para ulama gitu tah. Nah, dalam proses museum kita serahkan ke pihak yang berwenang, yaitu pemerintahan setempat, salah satunya di desa-desa gitu kan. Desa koordinasi dengan camat dan dengan Bapak Camat. Namun alhamdulillah Bapak Camat di Ciomas untuk tahun ini, tahun 2024 Pak Camatnya saya angkat jempol. Karena antusiasmenya terhadap budaya ini sangat luar biasa. Namun saya berharap panjang supaya Pak Camat ini jangan rolling keluar dulu, supaya dibenahi dulu di Ciomas, visi misinya di Ciomas lancar, dan visi misinya pun tidak bukan untuk unsur kepribadian, namun supaya ada manfaat ke masyarakat Ciomas khususnya. Nah, iyalah Pak Camat anu angkat jempol saya gitu. Aduh, milu ngabantu nyian museum. Jadi proses lah. Bisa turun ke lapangan sampai ikut serta sampai terrealisasi itu sangat luar biasa. Ini akan bersejarah gitu. Betul. Nah, alhamdulillah ayeuna Pak Camat diserahkan karena masuknya desa Citaman. Masuk desanya desa Citaman, dan di desa pun dikelola lagi dengan diserahkan ke BUMDes. BUMDes lah yang mengelola. Dan ini mun arek asup ka museum aya tiket berarti kasuna nu ngelola BUMDes eta. Kalau untuk tiket mah tacan. Tacan. Jadi hari mudah-mudahan mah untuk ngantik aya tiket-tiketan ya, gitunya. Ulah aya tiket-tiket ieu mah hanya urang basis sejarah. Jadi tanpa tiket gratis gitu kan, masuk keluar masuk gratis. Jadi ente aya pikiran kudu bayar, kudu kieu ente. Namun buat kalian lamun kayak kalau ada yang mau ke tempat ke Museum Golok Ciomas, hubungi aja Bahalek. Tapi kudu aya jang rokok bensin yang Bahalek nya. Bohong enggak. Yuk kita bareng-bareng ke Museum Golok Ciomas. Di sana ada golok besarnya yang masuk ke dalam rekor dunia, golok terbesar di dunia. Si Perdi mah campur asup kadenya kasuna. Golok-golok nu alalitna teu, model-model golok ieu. Dalam penataan tacan karena encan launching. Belum diresmikan. Nah, diresmikan nanti insya Allah pas nanti di tanggal 12 Maulid di bulan Februari. Lain Februari ya. November, Oktober nantilah. Pokoknya di 12 Rabiul Awal tahun ini. Pokoknya Rabiul Awal kayaknya. Nanti diresmikan. Nanti insya Allah diresmikan dan dihadiri oleh bupati segala macam. Mudah-mudahan gitu. Nah, jadi setelah diresmikan itu nanti akan menjadi ruang edukasi khususnya ke anak-anak. Anak-anak sekolah untuk memperkenalkan budaya dan sejarah Golok Ciomas dan lain-lain gitu kan. Nah, inilah salah satu manfaat bahwa ayana budaya di wilayah Ciomas ieu supaya aya memberikan manfaat ke anak-anak kalangan anak-anak khususnya gitu. Karena ya itu tadi ketika masuk tuh tanpa tiket-tiketan, jadi ieu mah sanes wisata naik mandi atau naik kolam renang misalnya atau lainnya gitu kan, tentang basis budaya dan sejarah mah didinya lah ilmu aya. Betul. Insya Allah didinya aya ilmuna. Ilmu istilahna ilmu sejarah lah untuk manfaat masing-masing tentunya. Lain ilmu hayang hiber gitu kan, lain ilmu hayang ngiles. Kuari mah hayang hiber tuh kudu make ilmu kasuna kudu boga duit doang naik pesawat. Pas doang. Nah, alhamdulillah Museum Golok Ciomas sudah dibuat dan tinggal nunggu peresmian aja. Cuma kalau untuk sekarang untuk datang ke museum
Diperbolehkan atau tidak, Kasuna? Diperbolehkan. Oh, sudah diperbolehkan silakan, untuk melihat golok besar itu ya. Namun fasilitasnya can ditata Ya, ulang fasilitasnya karena belum masih dalam memadai lah, belum masih untuk dalam khalayak proses umum lah gitu. gitu. Jadi nunggu anggaran turun Ya, heula supaya bisa membenahi. Ibu gitu. Bupati sebelum lengser ini Ciomas punya museum bisa meren. Nah, ini salah satu go UNESCO, ieu syarat besar anu kudu aya. Nah, itu adalah museum. Nah, eta syarat paling gede eta gitu. Nah, sedangkan di Banten ieu anu kurang geus ditelusuri khususnya di Banten dalam pembikinan golok tidak ada museumna. Ya, gitu baru kan. ini ya mau nanti golok Baru Ciomas. di Ciomas mah geus aya gitu. Alhamdulillah. Belum diresmikan karena Insyaallah. banyak penempatan yang belum kurang atau barang-barang lain. Ibu pejabat, Bapak pejabat, mohon bantuannya. Oke, pas meureun sakitu bae Kasunanya. Siap, ngobrol-ngobrol namanya. Nah, harapan Kasuna untuk Pandai Golok Ciomas sendiri atau untuk Golok Ciomas ke depannya, ingin Kasuna itu seperti apa? Sudah jelas Abah Alek, anu kasep, anu ganteng, anu jenggotna di talian, Pret. anu topina miring, pecina miring maksudnya ya. Jadi harapan besar mah hayang lebih maju deui. Amin. Lebih istilahna orang memperkenalkan budaya kearifan lokal ieu ulah sampai tergerus oleh zaman ya. Karena kalangan Ciomas pun masih minim dalam memahami keberadaan budaya anu aya di Ciomas khususnya. Anak gitu muda, kan. ayo. Nah, iyalah salah satu orang hayu. Jadi budaya kearifan lokal ieu bukan hanya yang punyanya tukang golok doang, tapi khususnya warga Ciomas. Warga harus bangga juga gitu ya. Nah, memiliki kewajiban besar warga Ciomas kudu ngabantu atau ngalestarikeun naon ulangan sekedar hanya dengan kata-kata lisan melestarikan saja, tapi dalam praktek gitu. Tindak lanjut tidak ada gitu. Nah, dalam pelestarian ieu hayulah karena budaya anu aya di Ciomas ieu boga urang Ciomas. Lain bukan hanya boga nu tukang golokna doang gitu. Boga orang Ciomas, boga orang Serang, boga orang Banten Nah, khususnya orang Banten karena anu cicingan atau katitipan di keluarga orang, keluarga abdi khususnya itu hanya sebatas katitipan wungkul. Adapun dalam perjalanan budaya ieu boga urang kabehan. Nah, hayulah oleh karena itu ayo urang bareng-bareng angkat potensi anu aya di Ciomas, dorong orang sampai lebih maju lagi, lebih memperkenalkan lagi, lebih luas deui gitu. Nah, dan satu lagi mohon di baik itu dari sisi fasilitas tempat segala macam, yang utamanya mah kami sangat mohon maklum yang sebesar-besarnya dengan keadaan yang sangat masih kurang layak. Namun insya Allah Pandai Golok Ciomas ini pandai turunan, bukan istilahnya baru kita cari alat terus aku golok Ciomas, Pandai Golok Ciomas. Tapi nu disebut Pandai Golok Ciomas ieu pandai turunan ti zaman Ki Boyo Cengku anu perlu dijaga. Nah, ya alhamdulillah orang secara pribadi ieu mengemban amanat anu berat sebenarnya mau tidak mau kami sekeluarga ya kami harus merawat, dan alhamdulillah Pandai Golok Ciomas ieu sudah menjadi cagar budaya. Nah, dan sudah terdaftar di Dinas Pendidikan dan Kebudayaan Kabupaten gitu. Alhamdulillah. Nah, inilah salah satu anu aya di Ciomas ieu. Yuk urang Ciomas khususnya urang Banten, ayolah urang memulai budaya urang, sangkaan urang teh ulah sampai naon poho karena perjuangan kolot urang baheula gitu. Jadi ieulah urang ngajaga dina naon ngaranna aura mistik ataupun perjalanan kolot baheula. Nah, nu disebut secara umumna orang hayulah jaga marwah Ciomas. Gitu. Karena di setiap logo anu ku saya di deuleu pasti aya lambang golokna. Nah, ieu ge geus ayaan Abah Alek ge tanpa si izin saya geus masang golok ieu. Kayak tas orang izin. Nah, jadi itu tanda cara bahwa itu merasa memiliki.
Namun carana encan kemana hayu orang arana. Tapi lah itulah. Insya Allah saya sudah edukasi dan sosialisasi dengan di Ciomas iya kita memiliki dewan 3 kursi. Mana iya lain. Lain nama. 3 kursi masa iya di Ciomas boga dewan 3 kursi karena budaya ente di memulai. Namun alhamdulillah dengan perjalanan kamari di kecamatan edukasi tentang budaya Golok Ciomas beserta para guru dan kepala desa sekecamatan Ciomas dikumpulkan oleh Pak Camat. Saya mendorong budaya bahwa hayu karena budaya Golok Ciomas iya boga orang Ciomas, lain hanya boga tukang golok doang. Oke, jadi itu yang pertama, Golok Ciomas itu milik kita bersama, khususnya orang Banten, dan bukan cuma dari pandainya aja. Oke, itu aja buat kalian yang masih mau tanya-tanya, silahkan komen, like juga video ini. Nggak perlu subscribe lah kalau nggak senang mah ya. Jadi ini saya Barang Kasuna dan saya Abah Alek. Salam undur diri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.